الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. واتقوا الله إن الله مع المتقين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم. وصدق حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Tauni mai nateppaja ati nennia lidata simata rampe-rampei appuji-pujitta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Saba insya Allah nattiki nassabari, napassalamaki Puang Allah Ta'ala pole ri atuo-tuongeng lino iyewe, pole ri siagai egana abala, paccoba nennia apanginringeng pole ri Puang Allah Ta'ala narekko engka muki pada simata syukur lao ri alena. Amin ya rabbal alamin. Tabarawang laoni mai nateppaja ati nennia lidata simata massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omore nasaba salawa mannennungetta, nasabari insya Allah mancaji syafaati pada rikkeng maneng ri sesena Puang Allah Ta'ala, matti ri sonronna Puang Allah Ta'ala. La yuqbalu syafa'atan illa Rasulullah. Matti ri sonronna Puang Allah Ta'ala. De'na gaga anroang-roang itarima sangadinna anroang-roanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana asarongetta narekko matti ri sonronna Puang Allah Ta'ala, surona Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkai manganroang-roangki ri Puang Allah Ta'ala sebagai umma'na nennia to mateppe tongeng-tongeng ri sesena. Umma selleng engkai namasei Puang Allah Ta'ala. Seddi wettu sahabatna Nabitta Abu Bakar As-Siddiq makkada, "Inna yaumi akhiruz zaman." Matti ricappa wettu. Iyaro wettu ajahilikengnge lesu paimeng pada di wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lesu paimeng pada wettu ajahilikenna Arab e. Namakkonna umma selleng Nabi untuk bentengiwi aleta, bentengiwi keluargata, bentengiwi kampotta, harus kita punya benteng yang kokoh. Sarekkuammengngi akhlak-akhlak jahiliyah de'na lesu paimeng ri kampotta, de'na tama ri lalenna bolata, bahkan de'gaga engkai ri lalenna pangkauketta esso-esso. Kenapa? Nasaba Iyaro setangnge de' napaja naguligaki, inna syayatin lakum aduwwun mubin, naseng Puang Allah Ta'ala. Iyanaro setangnge musu tongeng-tongemmu. De' naengka naberusaha, napaja berusaha, pekkogi carana yewe sibawa matti muttama ri lalenna ranakana Puang Allah Ta'ala. Dari makkuannanaro, salah satu ulama besar di zamannya, iyanaritu Asy-Syaikh Al-Hafiz Syahabuddin Asy-Syaqalani dalam bukunya Iqazul Mu'minin. Makkedai anre gurutta Al-Hafiz Syahabuddin Asy-Syaqalani, "Al-husulul mu'minina lisyayatin salasa." Bentenna to mateppe'e untuk mewai setangnge, mewai pengaruh-pengaruh majae pole ri saliweng, salasatun, engka tellu, naseng anre gurutta. Uppanna-uppanna na engka mui tellue ri lalenna kampotta, engka mui tellue ri lalenna bolata, engka mui tellue pada ri paddibola, insya Allah mabelaki pole ri pengaruh-pengaruh iya weddingnge makkasolang ri linota ri akhirat. Tega naseng anre gurutta, "Al-masajid hisnun." Masjid itu adalah benteng. Masigi'e benteng. Fa inna baitullah fil ardi masajida. Nasaba iyaro bolana Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tana iyewe, iyanaritu masigi'e. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, narekko iyaro tauwe tamamui ri lalenna masigi'e, berarti tau mateppe' itu. Kenapa? Nasaba atamamui lao ri masigi'e bukan tania belo-belo, tania ameloreng riaseng. Itu adalah hidayahna Puang Allah Ta'ala. De'na sembarang tau tama ri masigi'e. Naseng Allah Ta'ala na Quran malebbi'e, "Inna ya'muru masajidallah." Iyamiro tau wedding makmurkangngi masigi'e, tau engkae tama ri lalenna masigi'e, iyanaritu alam aminu, tau mateppe'pa, tau engka mateppe'na, de'ga teppe'na, de'ga tama masigi. Wa aqimis shalah, passempajang topa. Ude na massempajang topa, de'ga tama masigi. Wedding jaji leppang cinampe teme milali. Wa atuz zakah, nennia to maraja passidekka ompa. To maraja passidekka pa, nasaba de'na masigie. Engka baitul mal. Walam yakhsyallah, naseng Puang Allah Ta'ala. Nennia to meto tongeng-tongeng pala ri Puang Allah Ta'ala, nampa to melo tama ri masigie. Berarti masuk di dalam masjid itu adalah betul-betul hidayah Allah. Wedding jaji masigitta iyewe berapa puluh kilometer, padahal bolana makawe di masigi. Magi, nasaba de'gaga hidayahna Puang Allah Ta'ala untuk mundang lao ri masigi. Padahal makawe mappulo-pulo kilometer nasedding narekko jokki masigi. Tapi ada juga orang yang jauh rumahnya, berkilo-kilometer dari masjid, tetapi terasa hanya 1 meter dari masjid. Magi, hidayah yang engka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pole ri alena. Iyana nakkeda anre gurutta, narekko engka mua masigi ko tu kampungnge, berarti engka tu bentenna tau mateppe'e pole ri setangnge. Bahkan tomatoa riolota makkeda, narekko melokko mitai, narekko melokko mitai makmurna seddi kampung, aja na mattulili ero kampungnge, lokka bawang no tama ri masigi. Narekko mitai ero tauwe engka ompa pada suju, pada engka ompi siobbi-obbi ri decengnge, pada engka ompi massibawa berjamaah, makessing ompa jamaahna, makessing ompa masigina, bersih ompa, berarti iya tu kampungnge makessing. Nakijarku seddi kampung, de'na naterurus masigina. Kabbere jamaah seddi dua menit tamai. De'na gaga melo mala sala pakessingi masigie. Naseng tomatoatta jelas jello'ni makkeda itu kampongnge masolang. Dan makanya naro masigie adalah bahagian dari bentetta. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada mula pengembangan Islam mauni 13 tahun Nabitta monro ri tana Mekah, pada awal pengembanganna sellengnge, de'na sempa mebbu masigi ri tana Mekah akibat dari rondrongan dan intimidasi orang Quraisy pada waktu itu. Nekia Nabitta ri wettu malekka dapurna pole ri Madinah. Setelah ia berjalan 9 hari, ketemu, siruntui Nabitta seddi kampung naruntu'i untuk istirahat yaseng Quba. Akkuniro Nabitta bangun seddi masigi yaseng Masjid Quba. Iyaro to pole Mekah pasti nisseng maneng. Bahkan engka hadisna Nabitta makkeda, "Man shalla fi Masjid Quba ka'annahu bi umrah." Nigi-nigi tau massempajang sunna dua rakaat di Masjid Quba, pada appalanna tau malewe umrah. Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal 4 hari di sana, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, melakukan lagi perjalanan menuju Madinah. Nekia di tengah lalangnge, engka parentana Puang Allah Ta'ala melalui Jibril. Muhammad, hari ini hari Jumat. Nah, inilah Jumat pertama. Hari ini hari Jumat, lakukan sholat Jumat. Sehingga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam molleppangi di seddie kaum yaseng Bani Salam. Akkuniro monro Nabitta bangun seddi masigi, naritellana Masjid Jum'ah. Ini masjid kedua yang dibangun Nabi. Masigi yang pertama-tama nonro Nabitta majjuma, iyanaritu Masjid Jumat di kampung Bani Salamah. Kemudian berjalan Rasulullah hanya setelah sholat Jumat, melakukan lagi perjalanan sampai ke Madinah, Yasrib, iyaro wettuewe. Akkuniro monro alekka dapurinna Nabitta. Dan awal yang dibangun Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama bukan rumahnya, bukan rumah umat Islam, bukan rumah orang-orang lain. Nekia pertama-tama nabangunnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri nalejja pertamana Madinah, iyanaritu Masjid Nabawi Madinah. Ini menandakan makkeda narekko iyaro masigi'e makessingngi, insya Allah, iyanaro bentetta idi umma sellengnge, onrotta bangungngi jiwa ragana wija-wijatta, bangungngi jiwata, bangun kembangkangngi agamata. Insya Allah narekko makessingngi masigitta, jelas asyaitan simata maressai pengaruhi untuk lao doroki ri anu maja. Yang kedua, naseng anre gurutta Sahibun Al-Asqalani, bentenna to mateppe'e iyanaritu qiraatil Quran. Angajingnge baca Al-Quran. Abaca Al-Quran ki, Pak Bu. Abaca ki. Ada sabana. Inna nuru fillahi bid dunya wal akhirah huwa Qur'anun. Iyaro lampunna Puang Allah Ta'ala ri lino iya lettu ri akhera, Al-Quran malebbi. Lampu ta iya hanya bisa menerangi ruangan. Lampu ipake ku lino hanya menerangi daerah sekitar kita. Nekia engka lampu harus yakkatenni yappunnai, iyanaritu lampunna Al-Quran malebbi. Sehingga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Nuri baitikum bi qiraatil Qur'an." Tajangi bolamu, cakkari bolamu nasaba baca Al-Quran. Bahkan makkeda Nabitta, "Akramahullahu yaumal qiyamati lillah." Na iya tau kaminang mareppe'e matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna awwalongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, huwa al-ulama, yang kedua, bi qiraatil Quran. Dua orang ini simata engkai sibawa ri sesena Puang Allah Ta'ala matti ri siribunrinna, iyanaritu ulamae nennia simata engkai poji mangaji baca Al-Quran. Magi? Iya kurangi. Tania bawang makkeda cule-cule mi de. Hangka hidayana Puang Allah Ta'ala. Mega tau macca mangaji neke de nulle mangaji esso-esso. Magi? Nasaba de'ga hidayaewe. Neke narekko engkani hidayah tama ri tauwe, wedding jaji taggala-gala mangaji neke. De napaja nabaca esso-esso, de napaja mangaji natemmeri Akorang. Ayena iye. Tau mancaji ahlul Quran. Tau engkai jamin atamangenna suruga matti, insya Allah. Dan itu adalah benteng. Bentetta idi to mateppe'na makkonaro anak-anakta, wija-wijatta, lise bolata. Iko bicarata wedding tapangaji. Sarekkuammengngi engkai mancaji ahlul Quran. Nah, insya Allah mancaji pribadi-pribadi Al-Quran iya engkai jaminanna Puang Allah Ta'ala muttama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, bentenna to mateppe'e untuk mewai setangnge iyanaritu zikrullah. Addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Kedamani, addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala malemma, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Amo anak-anak biccu macca. Tapi seandainya ada zikrullah tapapole nasessoe na iya bicara salah ini. Mega mua sikkiritta lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia ada-adatta iya soe iya sia-siae. Narekko de'gaga pattulunna Puang Allah Ta'ala, de'gaga pammasena Puang Allah Ta'ala ri imam, de' nulle pannennungi assikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. De' nulle pannennungengi sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seddi sahabatna riasengnge Muaz. Iye sahabatna Nabitta Muaz. Napadangi, maka, "Ya Muaz, ana ahabbaka, iya upuji laddekko. Sehingga meloka, meloko sibawa muttama ri suruga." Narimakkuannanaro walekko seddi sikkiri iya weddingnge nassabari uttama suruga sibawa. La aqamana minas shalah hatta yukra'u du'a. Aja lalo medde pole ri sempajammu. Musalaiwi munri sempajammu, ri munri purana pa mubaca iye Muaz e. Nasaba iye nassabari, insya Allah uttama suruga sibawa. Aga makkeda Muaz, "Ya Rasulullah, talenna ubacai." Makkedani surona Puang Allah Ta'ala, "Kul, wadai ri munrinna sempajammu, Allahumma inni a'udzubika min adzabi dunya wal akhirah. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Jadi, iko de' malam-malam nak, "Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Eh Puang, tatuluki kasi. Taweriki apatiroang untuk simata massikkiri, simata sukkuru, nennia pegau amala madeceng maega. Nasaba narekko tania pattulutta de' gaga laleng, de' nulle mannennungeng ri lalenna asukkurukengnge, de' nulle mannennungeng ri lalenna sikkiri'e, de' nulle mannennungeng ri lalenna decengnge. Ko de' gaga pattulutta, Puang, maga egana pappakali-ali. Egana pappakali-alinna setangnge. Egana wedding nasolangiki. Narekko de' gaga pattulutta, Puang, tatuluki kasi. Tamannennungekki ala dzikrika, marengngarang lao ri idi Puang, wa syukrika, nennia simata sukkuru ri idi Puang, wala ibadika sholihin, nennia simata pegau amala madeceng. Umma selleng lebbi engkae namasei Puang Allah Ta'ala, iyana tellue we. Papparengngeranna Pangulutta Syahibuddin Al-Asqalani mamuari mancaji benteng manengngi pada ritu maneng. Sarekkuammeng insya Allah tapiarai masigitta, Taparakei baca Akoratta. Dan terakhir, tapamegai baca, "Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Insya Allah, napassalamani Puang Allah Ta'ala pole ri akkasolarenna jahiliyaewe, insya Allah sabari atau salama ri lino, salama ri akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.